Unit 6, 24 Hour City, Bajarê 24 saetî. Lesson 1, Wana yekê. Have you been to Sulaymani? Erê tu bûye li Silêmaniyê? Yanî erê tu carekê çûye Silêmaniyê? Present Perfect, Ranebirduê berdewam. Activity 1, Rahênana yekê. Read and listen. Bixwîne û guhê xwe bidê. Unit 6. Unit 6, Lesson 1. Unit 6, Lesson 1, Activity 1. Rowand and Lana have a free morning. Rewend û Lana ya hey spêdeyeka betal. They are making plans. Ew yê plana danin. Hi, you two. Silav hûn her du. Yanî silav bo hewa herduwa. What are you doing this morning? Çi hûn dikin vê spêdehiyê? Where have you decided to go? Ku ve hewa biryar da bo çonê. We don't know. Em nizanin. We were just talking about it. Em hima ha ahayê axivin li dor wê. Li dor vê çendê. I'd like to go to Buckingham Palace. Ez hez dikim biçim bo Buckingham Palace. Palace yanî koşk. It's what all tourists do. Ew e ya hemî geştiyar dikin. Buckingham Palace? Oh, can I come with you? Buckingham Palace? Oh, dişêm ez bêm li gel hewa. But you've been to Buckingham Palace. Bes tu ya çûye Buckingham Palace. All English people have been to Buckingham Palace. Hemî xelkê Îngilîz yê çûyî bo Buckingham Palace. Yanî wan Buckingham Palace ya dîtî. Well, I haven't. Baş e pa min nedîtiye. Yanî pa rastî min nedîtiye. I've seen it on TV hundreds of times, Min dîtiye li ser TV'yê, televizyonê sedeha cara. but I haven't been there. Bes ez neçûme wirê ye. That's amazing. Ev e tiştekî seyr e. Yanî ecêb e. You're English and you haven't been to one of the most famous places in London. Tu Îngilîzî û hêjta neçûye yek ji navûdengtirîn cihên li London. Remember, I'm English, but I come from York. Bila li bîra te bit, ez Îngilîz im, bes ez diêm ji York, yanî ez ji York im. I've only visited London once before. Min tenê seredana London kiriye carekê berî nû. Yanî min bes seredana London kiriye yek carê berî nû ke. And you're Kurdish, Rowand. Û tu Kurdî Rawend. Have you been everywhere in Kurdistan? Erê tu çûye her derekê li Kurdistanê? Yanî erê tu jî çûye hemî cihên li Kurdistanê? Well, most places. Rastî pitiriya ciha? Have you visited Azadi Park in Sulimani? Erê te seredan kiriye Parka Azadî li Silêmaniyê? Have you seen the statue of Ibrahim Pasha? Erê te dîtiye peykerê İbrahim Paşa? Well, no. Rastî nexêr. Actually, I haven't been to Sulamani. Rastî ez hêj neçûme bo Silêmaniyê. Têbînî I haven't been to Süleymanî tu çi bêjî ramana wê hêjta pê min nekeftiye li Silêmaniyê. There, you're Kurdish, but you haven't been everywhere in Kurdistan. Ev e li vir, yanî ev e diyar bû li vir. Tu Kurdî û hêjta pê te nekeftiye li hemî dira li Kurdistanê. Sure, Carol. Come with us. Çi pê nevêt Carol. Were li gel me. Let's go to Buckingham Palace together. Yela da biçîn bo Buckingham Palace li gel êk. Palace me got yanî koşk. Great. Gelek baş e. And bring the video camera. Û bîne kamîra vîdeoyê. Yanî kamîra vîdeoyê li gel xwe bîne. We can make a film. Em dişên çêkên filmekî. Kurdish tourists in London. Geştiyarên Kurd li London. What is Rawand's answer? Çi ye bersiva Rawand? Listen and see if you are right. Guhê xwe bidê û bibîne erê ka tu yî rastî. True or false? Seh yan xeta. Correct the false sentences. Rast ke ristên xelet. 1. Rawand wants to go to Buckingham Palace. Rawand divêtin biçit bo Buckingham Palace. False. Xelet. Lana wants to go to Buckingham Palace. Lana divêtin biçit bo Buckingham Palace. 2. Carol hasn't been to Buckingham Palace. Carol hêşta pê wê nekeftiye li Buckingham Palace. True. Sah. 3. Carol has visited London several times. Carol ya seredan kiriye Londonê çendîn cara. False. Xelet. She's only been to London once. Ew bes ya çûye Londonê carekê. 4. Rawand has seen the statue of Ibrahim Pasha in Süleymani. Rawand yê dîtî peykerê Ibrahim Pasha li Silêmaniyê. False. Xelet. He hasn't seen the statue of Ibrahim Pasha. Ew ê nedîtiye peykerê Ibrahim Pasha. 5. Rawand hasn't been to Süleymani. Rawand hêşta pê wî nekeftiye li Silêmaniyê. True. Sah. 6. Carol is going to film Lana and Rawand at Buckingham Palace. Carol dê film ket Lana û Rawand li Buckingham Palace. Koşka Buckingham. True. Sah. Now go to activity book. Nuka here pirtûka rahênana. Unit 6, Lesson 1, Unita şeşê, wana yekê, Activity 1, rahênana yekê. Activity 1, rahênana yekê, Grammar, rêzman. Present Perfect, ranebirdûyê tewaw. Complete with present perfect. Temam bike bi ranebirdûyê tewaw. Lana and Rawand are planning their day. Lana û Rawand yê plan dikin roja xwe. Pedro. So what are you two doing? Vêca çi ye hûn her du dikin? Rawand, we've had a chat. Me bir gengeşek. Yanî me galegalek dikir. And we've decided. Û me biryar da. Pedro, what have you decided? Çi hewa biryar da? Lana, we've decided to go to the London Transport Museum tomorrow. Me biryar da biçin bo mozexana birin û anînê ya London, sibehî. Transport yanî birin û anîn, yanî neqil. Pedro, that sounds great. Ewa dengê wê gelekê xweş e. Yani yani wekî mirov guh lê dibit gelek deye xweş bit. Meqsed renge deye xweş bit. I haven't been there. Ez hêşta neçûme wirê ye. Can I come with you? Dişêm ez bêm li gel hewa? Rawand, of course you can. Çi pê nevê tu dişêyî. Maybe you can help us. Belkî tu dişêyî bikey harîkariya me. Pedro, help you? Harîkariya hewa bikem? How? Çawa? Rawand, well, baş e. Have you been on the London Underground before? Erê tu çûye bin erdiya Londonê ye berî nûke? Pedro, yes I have. Belê ez ê çûyim. Lana, well, rastî, we've been on a bus in London. Em ê çûyne basekê li London. Yani em ê li ser basê çûyîn û hatîn li Londonê. But we haven't been on the tube. Bes em neçûyne li ser tubeê. Yani me çûn hatin nekiriye bi tubeê. On the tube meqsed on the tube train. Yani li ser qîtar el enfaq. Yani qîtara bin erdiyê. Pedro, no problem. Çi mişkile nîne. I can. Ez dişêm. Oh no. Oh nexêr. Rawand, what Pedro? Çi ye Pedro? Pedro, I've remembered. Li bîra min hat. I've promised Paula. Min soza daye Paula. I am going to do an interview for the YTV magazine tomorrow morning. Ez dêkem çavpêkeftinekê bo mecella YTV sibehî spêdê. So I can't come. Vêca ez neşêm bêm. Lana, oh dear. Oy gidî. Yan jî bêjî oy Xwedê. Never mind. Guh nedê. Pedro, ask Greg. Pirsyarke ji Greg. Yan jî bêjî daxwazke ji Greg. I'm sure he can help you. Ez ê piştrast im ew dişêt ket harîkariya hewe. Now go back to student's book. Nûke vegerê pirtûka qutabî. Activity 2. Rahênana duê. Grammar. Rêzman. Present perfect. Ranebirdûyê tewaw. You've been to Buckingham Palace. Tu yê çûyî Buckingham Palace. I've seen it on TV hundreds of times. Min yê dîtî li ser TV'yê, li ser televizyonê sedehan cara. I haven't been there. Ez hêşta neçûme wire. Yan jî bêjî hêşta pê min nekeftiye li wir. Have you been everywhere in Kurdistan? Erê tu çûyî hemî dira li Kurdistanê? Where have you decided to go? Ku ve hewa biryar da bo çûnê. Yani hewa biryar da ku ve biçin. Grammar Summary, page 102. Kurtiya rêzmanê laperê 102. Write sentences using the present perfect. Binivîse rista bi karînana ranebirdûyê tewaw. 1. Lana and Rawand have decided to go to Buckingham Palace. Lana û Rawand biryar dan biçin bo Buckingham Palace. Yani koşka Buckingham. 2. Carol has been to London once before. Carol ya çoy bo Londonê carekê pêştir. 3. She has not visited Buckingham Palace. Ew ê nekiriye seredana Buckingham Palace, Koşka Buckingham. 4. Has Rawand seen the statue of Ibrahim Pasha? Erê Rawand dîtiye peykerê Ibrahim Paşa? 5. Where has Rawand been in Kurdistan? Ku ve Rawand çoye li Kurdistanê? Meqsed çoye çend cihaye li Kurdistanê. Now go to activity book, Nuka here pertûka rahênana, Unit 6, Lesson 1, Unîta şeşê, wana yekê, Activities 2 to 5, Rahênanên du ta pênc. Activity 2, Rahênana duwê, Grammar, Rêzman, Present Perfect, Ranebirdoyê tewaw. Write questions and answers about the conversation. Binivîse pirsyara û bersiva li dor muhadesê, galegalê. 1. Have Rawand and Lana made a decision? Erê Rawand û Lana çêkirin biryarek, yanî gehiştine qirarekê? Yes, they have. Belê ew gehiştine qirarekê. 2. Has Pedro been on the London Underground? Erê Pedro çoye bin erdiya Londonê? Yes, he has. Belê ew yê çoy. 3. Have Rawand and Lana been on a bus? Erê Rawand û Lana çone basekê? Yes, they have. Belê ew yê çoyn basekê. 4. Have Rawand and Lana been on the tube? Erê Rawand û Lana çone tubê, yanî qîtar el-enfaq? No, they haven't. Nexêr ew neçone. Yani nexêr ew hêşta nekeftine qîtar el-enfaq. 5. Has Pedro promised Paula to do an interview? Erê Pedro soz daye Paula bo kirina çavpêkeftinekê, yanî miqabelekê? Yes, he has. Belê wî soza dayî. Activity 3. Rahênana sê, Grammar, Rêzman, Present Perfect, Ranebirdoyê tewaw. Correct the sentences. Rast bike, rista. 1. Jack has been to France. Jack yê çoye Fransa. Spain, İspanya. He hasn't been to France. Ew neçoye Fransa, yanî pê wî nekeftiye li Fransa. He's been to Spain. Ew yê çoye Spanya. 2. Carol has filmed Ella and Carlos. Carol film kir Ella û Carlos. Lana and Rawand. Lana û Rawand. She hasn't filmed Ella and Carlos. Ew ê filmkirina Ella û Carlos nekiriye. She's filmed Lana and Rawand. Ew ê film kiriye Lana û Rawand. 3. Pedro has bought a guitar. Pedro yê kirî gîtarek. Computer game. Yariya kompûterê. He hasn't bought a guitar. Ewî nekiriye gîtarek. He's bought a computer game. Ew yê kirî yariyeka kompûterê. 4. Ella has sent an email to her parents. Ella ya hinartî e-mailek bo deybabên xwe. Best friend. Baştirîn heval. She hasn't sent an email to her parents. Ew ê nehinartiye e-mailek bo deybabên xwe. She has sent an email to her best friend. Ew ê hinartî e-mailek bo baştirîn hevala wê. Yani bo baştirîn hevala xwe. 5. Carlos has lost his watch. Carlos yê hinda kirî saeta xwe ya destî. Map, nexşe, xerîte. He hasn't lost his watch. Ewî hinda nekiriye saeta xwe ya destî. He's lost his map. Ewî yê hinda kirî nexşê xwe. Activity 4. Rahênana çarê. Grammar, rêzman, Present Perfect, ranebirdoyê tewaw. Carlos is going to make a video. Carlos dê çêketin vîdeoyekê. Write questions and answers. Binivîse pirsyara û bersiva. 1. Has she practiced with the camera? Erê wê temrîn kiriye eb kamîrê? Yani xwe fêr kiriye ka çawa kamîrê bikar bînit? Yes, she has. Belê wê ya temrîn kirî. 2. Has she asked Sally to help her? Erê wê pirsyar kiriye ji Sally bo harîkariya wê? No, she hasn't. Nexêr wê pirsyar nekiriye. Yani daxwaz nekiriye. 3. Has she decided what to film? Erê wê biryar daye çi taswîr biket, çi film biket? Yes, she has. Belê wê biryara dayî. 4. Has she chosen her cast? Erê wê bijartiye kastê xwe, yani tîma beşdaret film da? No, she hasn't. Nexêr wê nebijartiye. Yani hêşta ixtiyar nekirine. 5. Has she had a rehearsal? Erê wê biriye rehearsalek? Rehearsal yani provatên temsîlê. No, she hasn't. Nexêr wê nekiriye. Wê nebiriye. 6. Has she put a cassette in the camera? Erê wê kiriye kasetek il kamîrê? Yani erê wê şelîtek kiriye kamîrê da? Yes, she has. Belê wê şelîtekê kiriye kamîrê. Activity 5. Rahênana pêncê, Gramer, Rêzman. S for is and has. S bo is û has. Write the full form of the verb. Binivîse şêwê tewaw yê karî. Is or has. Is yan has. 1. Carol is practicing with the camera. Carol ya temarînê diket bi kamîrê. 2. Carol has been friendly to Jack. Carol ya hevalînî bû li gel Jack. 3. Greg is wearing a YTV badge. Greg ya li ber e baceka YTV. 4. Carol has worked out how to use the camera. Carol ya xwe fêr kirî çawa bi kar bînit kamîrê. 5. She has recorded Lana and Rawand's conversation. Ew ê ya tescîl kirî mihadethe yan jî bêjî galegala Lana û Rawand. 6. Ben is learning Spanish. Ben yê fêr dibete Spanî. Now go back to student's book, Nuka vegerê pertûka qutabî. Activity 3, Rahênana sê. Speak, Biaxive. Ask and answer questions about the group's time in London. Pirsyarkirin û bersivdana pirsyarên li dor katê grûpî li London. Visit Covent Garden, Seredana Covent Garden. Have they visited Covent Garden? Erê wan seredan kiriye Covent Garden? Yes they have, Belê wan seredana kirî. The group, Grûpî. Visit Covent Garden, Seredana Covent Garden. Visit Trafalgar Square, Seredana Trafalgar Square. Watch a football match, Sehkirina yariyeka tepapê. Watch musicians, Temaşekirina muzîkvana. See the Trooping of the Colour, Dîtina Trooping of the Colour. Go for a ride on the London Eye, Çûna bo firrekê li ser London Eye. Yanî birina firreka London Eye. Walk around the YTV studio, Piyasekirin li dor studyoa YTV. Carlos, Talk to Kate, Biaxive li gel Kate. Take a cruise on the Thames, Bibe krûzekê li ser Thames. Cruise yanî birina rihleka behrê, Thames yanî rûbarê Thames. Fall into the river, Bikeve li nav rûbarî. Visit the Globe Theatre, Seredanke Globe Theatrê. Ella, Do aerobics, Bike temarînên riyadî. Visit the Science Museum, Seredanke Mozexana Zanistî, Science Museum. Watch the filming of a commercial, Sehke filmkirina commercialekê, reklamekê yanî. Go to the Notting Hill Carnival, Biçe bo Karnivala Notting Hill. Ask about other characters, Pirsyarke li dor karakterên dî, yanî şexsiyatên dî. Activity 4, Rahênana çarê. Speak, Biaxive. Interview two other students about what they have done this week. Çavpêkeftina du qutabiyên dî bike li dor çi wan kiriye vê heftiyê. Ask about, Pirsyarke li dor, sport and leisure. Werziş û valahî, yanî wextê betal. Have you, erê te, played, kiriye yariyek yan lêdaye amêrekî muzîkê. Watched, temaşe kiriye, been to, çoye, listened to, guhê xwe daye. People, xelk. Have you, erê te, bought someone a present, kiriye bo kesekî diyariyek, helped a friend, harîkariya hevalekî kiriye, written a letter, nivêsiye namek, been to a party, çoye ahengekê, routine, tiştên rûtînî. How often have you, çend cara te, met friends after school, çavpêkeftina hevala kiriye piştî qutabxanê. Used the phone, bi kar înaye telefon. Done some homework, encam daye hindek wacîbatên malê. Yanî wacibên mamosta dede te bo malê. Come to school, hatiye bo qutabxanê. Had an English lesson, biriye waneka îngilîzî. What else, çî dî? Activity 5, Rahênana pêncê. Read, bixwîne. Read the fact file, bixwîne faylê rastiyê. Where can you see these animals? Li ku ve dişêyî tu bibînî van giyanewera. Fact file, faylê rastiyê. Wildlife in London's parks. Heyata berrî, yanî jiyana çolê, li parkên Londonê. London has more parks and open spaces than most other large cities. London ya hey pitir park û pitir misahên vekirî, yanî cihên berdayî, ij pitiriya bajarên diyên mezin. So, when you've finished sightseeing, vêca wextê tu bi dimahîk ê sightseeingê, yanî wextê tu sightseeingê xilas dikî, take a walk in a park. Bike piyasekê li parkekê. You'll be surprised at how many animals you can see. Tu dê mufaci bî li ka dê çendîn giyanewera tu dê şey bibînî. Hyde Park is a good place to see squirrels in the trees and people riding horses. Hyde Park cihekî baş e bo dîtina sivora li dara û xelkê siyarbûyî hespa. There are also ducks and other wild birds in the Serpentine Lake in the middle of the park. Yê heyn herwesa ordek û teyrên diyên berrî yanî yên çolê li behra Serpentine li nîveka parkê. Regent's Park is where you will find London Zoo. Parka Regent ew e ya ku tu dê lê bînî London Zoo, baxçê giyanewerayê London. One of the oldest zoos in the world. Êk ji kevintirîn baxçên giyanewera li cîhanê. And the oldest animal in the zoo is Josephine, an Indian bird, which has lived there since 1945. Û bi emirtirîn giyanewer li baxçê giyanewera Josephine e. Teyrekî hindî ye. Ew ê ku dijît li wirê ji hewa 1945ê. Yanî ji hewa ku sala 1945ê ve. London also has a number of city farms, such as the Kentish Town City Farm, where you can see sheep, pigs, cows and goats. London herwesa ya hey jimareka mezreên bajarî. Wekî mezrea Kentish Town City. Ya ku lê tu dişêy bibînî pezî, xenzîra, çêla û bizna. Richmond Park has wilder animals and there you can see large numbers of red deer. Parka Richmond ya hey giyanewerên pitir yên berrî. Yanî hêşta pitir yên çolê ne. Û li wir tu dişêy bibînî hejmarên mezin yên xezalên sor. Activity 6 Rahênana şeşê Pronunciation Gotin yanî çawaniya xwendinê. Listen and repeat. Guhê xwe bidê û dîv dabêje. Unit 6, Lesson 1, Activity 6. Animal. Giyanewer Commercial. E'lan yanî reklam Horrible. Gelek xirab. Bi erebî fezî. Program. Program bernamic Recorded. Tescîl kir. Several. Ededek yan jî bijî çendek. Squirrel. Sivore. Surprised. Mufaci bû. Activity 7 Rahênana heftê. Write binivîse. Write a paragraph comparing the two students you interviewed in activity 4. Binivîse paragrafekê berawird key her du qutabiyên te çavpêkeftin kirîn el rahênana çarê. Yanî paragrafekê binivîse diyar key cewaziya her du qutabiyên te çavpêkeftina wan kirî el rahênana çarê. Saman has played football every day. Saman ya kirî topa pê her roj. But Dara has only played football once this week. Bes Dara ya tinê kirî topa pê êk carê vê heftiyê. Yanî vê heftiyê Dara bes carekê topa pê ya kirî. Now go to activity book. Nûke here pertûka rahênana Unit 6 Lesson 1. Unita şeşê wana êkê. Activities 6 and 7. Rahênanên şeş û heft. Activity 6. Rahênana şeşê. Vocabulary mufredat lugha yani ferhengok. Animals giyanewer. Write the names of the animals. Binivîse navên giyanewera. Cow çêl. Deer xezal. Duck ordek. Goat bizin. Donkey ker. Sheep pez. Squirrel sivore. 1. Squirrel sivore. 2. Deer xezal. 3. Cow çêl. 4. Sheep pez. 5. Donkey ker. 6. Goat bizin. 7. Duck ordek. Activity 7. Rahênana heftê. Pronunciation gotin yanî çawaniya xwendinê. Do they rhyme or not? Erê ew diên li ser êk yan ne? 1. cows, house, Çêl mal. False. 2. sheep, Cheap. Pez erzan. True. Deer. Deer. Xezal xoştivî. Yanî ezîz. True. 4. Goat. Note. Bizin mulahaze yanî têbînî. True. Sah. 5. Horse. Worse. Mehîn xirabtir. False. 6. Bird. Herd. Teyr guh lê bû. True. 7. Zoo. You. Zoo yanî baxçê giyanewar e. You diêt tu û herwesa diêt hûn. True. 8. Farm. Warm. Mezree germ. False.